Hay to a salikaka, ano dodoen no mita itini to no kawakawasan a sowal ato no to'as i ho a kimad i, o tadamaanay o kalimelaan konian a nikafana'an. Sa itini kita a midodo a parayray tona no to'as no mita a demak. Sa ano awa ho itini ko kimad no mato'asay ato pakayni itini to no kawakawasan i, awaay ko maan, o awaay ko lamit nona kasafinacadan sa. Tangasa i to'as i patay nira i, awa kona kalahemekan nira a demak. Kasafinacadan no Yincumin i Taywan, nawhan awaay ko tilid a matilid. Maemin o kimad ato niradiwan ko saparayray to likisi a serangawan. Mapatongal to anca mapalafas to to no tireng a nisafaloco'an a sowal. Orasaka, o sowal no Kawas, malo nitapangan to no kasafinacadan a malacecay ko sapakimad. Ira ko tadamafana'ay a singsi to kimad no Kawas, ci Ciwsefo Kampo hananay a tamdaw. Sowal sa, o sowal no Kawas, o safangcalay nira pakafana' kitanan ato aniniay maro'ay a tamdaw, ato maro'ay tonini a salawacan. Caayay kamahecad o misaharatengan no mita to itiyaay ho o maraayay to katakahan a demak. O sakaira no 'orip no mita o Pangcah i, o lalangatan no 'orip no mita Pangcah i, fafalo ko nantini i kakarayan maepod a tayni i hekal sanay kini. O sakacecay i, makengkeng hananay no to'as haw i. O mikowanay haw to sera no polong no tahaf no kakarayan, saan haw ko sowal no to'as. O sakatosa i, ci Sawarangaw. O mikowanliay haw to riyar, konini a sakatosa a matefaday nani kakarayan sanay. Sakatolo haw i ci Mansera, o mimaanay koni a Mansera, o lalangatan no sakaira no 'orip no mita o tamdaw. Saan ko mato'asay saka, ano pakayni i sowal no Kowaping i, 人类的起源呐。O sarikoray to haw i ci Waninih hananay a kawas haw i, sakafalo haw i, mimaanay konini haw i. O pitapalan mita to fangcalay, tatiihay sanay a demak, ano no Kowaping a sowal haw i, 是管理善恶 ko patatodong mato'asay ko fafalo ko matefaday nani kakarayan, o lalangatan haw no mita o i hekal, saan haw ko sowal saka. Ano pakayni i Kowaping o sowal haw no Kowaping haw i, 应该是阿美族的创造史啊。 Itini i 中央研究院 ci 李伊言院士 hananay, sowal sa, o sowal no Kawas, caay ko nisidayan a serangawan. Manga'ay nira mita'esel nano itiyaay ho, malo mamirirrir to aniniay a tamdaw to sakaci'icel no serangawan. Mato o litapangan a kimad no Pangcah, o sakaira no rengreng hananay. O litapangan i, o wawa no Kawas no riyar a fa'inayan, maolah to malikatay a fafahiyan no Pangcah. O demak saan nira, nai tini i hiya, i Arapanapanay, ci Masera hananay a tamdaw. Sa inay, siwawa sato, ta ci Masera ira, ci Tapang Masera a ci Rarong Masera hananay. Matira so'elinay, saan i, ma'aror to, tata'ak to ko riyar, ko nanom, tira ira na sofal na kamokoan nayra itini Arapanapanay hananay ta, dakaw sato tayra i, hiya i kilang, i satimotimol no Tayto. Itira a tahtangel ta, tayra ta, itira sato a mato'as, tayra. Ay ci Keseng a ci Matapidap. Sangra'ay a wawa iri, ci Dadakiyoro han, fa'inay. Sakatosa iri, Tati'apo han, fa'inay to. Sakatolo iri, ci mahaenay kiya. Hay ci Apotok han to fa'inay. Sakasepat iri, ci Tiyamacan han, ya malikatay ko tireng. So'elinay, masakaying to ci Tiyamacan, malikatay a fafahi. So'elinay, papiradomen no ina ato mama taran cira i sararem a no lakelal. Tangasa cira mipiradoman ira, maparo nira ko hiya ko atomo, atomo han kiyan o hiya hay, piradoman. So'elinay, matomes nira, mikakoya to san, caay pakakakoy, mahiya, tano fafati saan ko sowal no mato'asay, o tosa a kamay ira sa, caay pakakakoy. Nengnengen uli, ano maan kira malikatay han to no mama sa, hay sato ta. I riyaray a tamdaw hiway, o matiya saan o foting a tanay matangasa ta. Matakop nira ci Tiyamacan, ma'araw ni Tiyamacan kona milaliw pacekok ira. Aka pilaliw, caay ka mari'angay kako hato nifalalakas ta, toko sato. Cima ko ngangan iso han, ci Tiyamacan han. Sifa'inay to kiso hato niyan a nifalalakas ira. Awaay ho han ira, maramod kita han ira. Sowalen ci ina ako, maan han pata'of kako han o ina ni Tiyamacan ta, fawa ato ni hiya nifalalakas kiyan a atomo pa'orong hato nira. Lima romi'ad kako a ini miala tisowanan, maramod kita han nifalalakas. So'elinay, kiya sato yo mataloma' to kiyan a ci hiya, ci Tiyamacan. Ira, naira ko tamdaw i honi ma'araw ko, ira milicay takowanan, maramod kita saan cira. Ira ano caay, sowalen ako cira. Ci ina ako aci mama ako ko tapang, maan han ako, caay kako pata'of tisowanan, han no mako, hato ni hiya ni Tiyamacan. So'elinay, ano hatira i, simeden ta ko wawa ita ci Tiyamacan, sa kiya ina ira, ato sa, simeden nira itini hay 衣柜里面 sa i, i pafodoyan, simeden haw i. Simesimeden haw nangra i, malikat to, 还是有光, ma'araw to, saka, ya, samaanen ta, caay ka ala haw no tao ko wawa ita saan hay, caay, tademen ita sa, karkaren haw ko sera, 给它埋起来，在这个土地里面, ma'araw to, malikat to, saka, ay, samaanen konini, saan konini haw a ina nira haw i. Simeden ta hada, i cowa, i tatay'an sa, i tatay'an, nawhani, ma'osi ko kawas to kaheteng no taya' ta, caay ka ala no tao ko wawa ita saan i. Tademen haw nira itini i tatay'an hay, ma'edil to. Saka, aya, maanen sa, tangatangasa sato lima a romi'ad sakini, ira to. Itiya a romi'ad haw i, fangcalay ko romi'ad to ya romi'ad sa. Katangasaan to ko toki haw i. To'eman to ko romi'ad sa, ma'orad, tata'ang ko lifes. tata'ang ko fali. Saka tata'ang haw ko nanom. Maleno to ko loma' nangra sa, ya tata'ang haw ko nanom i, ma'alol, ma'alol to ci Tiyanasan. Saka samaan haca, saka longdong sa ko ina nira itini hay sa'etip no lotok, a pasa'amis, minengneng haw to nika'alol haw ni Tiyamasan i riyar, sanay itini, mahaenay saka ma'araw to no ina, ma'edil itini i terong no riyar sanay saka. O safa nira ci Lalakan aci Loci haw i, mitifek to panay, to kakaenen, mitifek tara malikakaay. Matakop haw no nanom saka, lakaw sato tara haw to lodang ya pitifekan nira haw i. Itira ca a maro' haw i, madoydoy to no riyar, ma'alol cangra, pasa'amis. O sowal ni Tiyamacan, parikor ni ira ci inaan aci mamaan nira. Ano kereng, ano sako, keng sako 东边, hay, mitifekay kako a mama a ina, sato ta han niyam ni Tiyamacan. Ano masikangang ko karayan. Mafoladay kako itiya. Mafolad to ko wawa akoray, asa kamo. Hato ni Tiyamacan iri, o hatiniay to haw ko nikasiwawa namo i takowan, han hato ni Tiyamacan. Iri hatira ira yo maanan haca, 这是天的安排 sato kira ko mato'asay. Iri, 再见 sato. Saikoray to, oya wawa, fa'inayan no Kawas no riyar. Mahakelong to nira ci Tiyamacang. Lalakan ato ci Doci malakaka tatosa, aro' sato i dodang. Pasayra to i 'Amis midodo to tapelik, mapawpaw to pinapina a romi'ad. Awaay to ko palawinaan, mikilim to to kanga'ayan a paherek a hekal. Itiya i, patapal sa cangra to maraayay i sasinang to no lotok i fafaed no nanom. Pasayra to cangra a mi'iwas a mingata toya hekal. Onini a hekal i, ira to raan niniay itini i Fakong, Silangasan hananay a lotok. To'as sato kira, mato'as to kita i, cima haca ko ramod ita, ato o maan sato ko rarikor no mita, raramod han ta, sato ta, raramod sato ta ira, kira ma'orip i Cilangasan. Sangra'ay wawa i, o 'oner ko wawa ira. Ti, macowaay aca sato, ta, tiyola ho sato, tiyol sato, saan i, siyo ato sadak saan i, o rarokoh ko sakatosa. Miteka to mangic, maan han to ita. O caay mimaanay ca kinian a Kawas. Caay pa'orip to wawa ita, sato ko cayra tatosa ta. I, malakakaay kita hiway, tatiih matiya maramod, sa matiniay ko wawa ita, sato iri. Pabalokoen ita, saan. Matatiih iri, pabalokoen nira to baloko no siri, no kararayan, pabalokoan nira iri. Saan i sitiyal to, so'elinay sofoc saan i, o kakakaay. Ora hama iri. Ora ta, maanen haca saan ta pabalokoen to matatiih cayra hay, o tamdaw to sato. So'elinay mangic to, miteka to mangic, awa caay ka laheci kini ko hiya ko nika siwawa sato. So'elinay saan sitiyal sato. Sadak sato. O hiya, o fabikbik, ira to ko wawa nira ira saka tolang sato ko tangic. Sa inay, matengil no Malataw kira tangic nira iri. Itiya sato, caay ka lahedahadaw malowan koya rengren no nanom. Nika itiya i, macakat ko 'acofel a lamal, tayra i fafaed i kakarayan. Cicamol sato tangic no mararomay no tamdamdaw. Maohot pakatengil koya kawas no cidal. Masamaanay cima hakiya kona mipalangtoay to namal saan. Naw, hatira to ko rarom nangra saan. Saka, ocor han to nira ko coyoh a malokolon a tayra a mihapinang tonini a demak. Kilim sato to mamisanga' ci ina ci cidal to mamisanga' to sakasiwawa. Ci Sawringaw, ci Dakocoyaw, o sikawasay kinian, mamisanga', ocor hato ninian cidal. Sawringaw, Dakocoyaw, a mapol kamo a tatosa misanga' tiraan a tamdaw itini i la'eno. Nawhan iri sini'ada, o fao ko wawa naira sanay kira sa, a sanga'en no namo. Hato ni ina cidal ta hay. Sato, pol sato tatosa, ci Dakocoyaw ato ci Sawringaw. Aka katalaw, o roma to tamdaw kini aka kasaan kamo. Nani ocoran ni ina ni cidal kami ri. Taynian kami mapol ri. Misanga'ay kami to tadamaanay to a wawa, o mamalotamdaw to wawa namo. Hato ni tatosa cayra ni Dakocoyaw ci Sawringaw. Ano saan aca ci ina cidal hay sa kami sato ci Yalakan a ci Loci. Matiya o paso'elin no Pangcah itiya ho, maemin a mingodo to kawas a mipato'aya to kawas no cidal. Saka, o ina no mita o kawas no cidal han, onini ko lilengawan. Saka manga'ay kita itini pakayni militapang a mikilim to malolalan. Sowal sato ci yana sikawasay tatosa, namapaloma to namo ko looh, hay, o kiseraay, ira to, o li'i, ira to, o folo'i, ira to, o 'oway, ira to, sato ko sowal naira, hay kini. Sasomowal kira na sikawasay, napaloma to kamo to looh san. Sakatayal no sikawasay ko papah no looh. Kiseraay ira to, sakatayal no sikawasay kiraan. Sa iraan ko 'ayaw naira mitengil. Cairaan tatosa ta, hay ira to sato ta. Sanga' sato tatosa, sikawasay caira tatosa. Demakan to naira caira tatosa. Sarakan siyoci. Mapaherek naira misanga' iri. Maherekay to kami misanga' tamahaw iri. Ano siwawa kamo, sangra'ay wawa namo ri, a panganganen namo ci ina ci cidal. Ato naira. Ta. Sainay, siwawa sato caira. Sangra'ay wawa naira ri. Ci Cihcih cidal. Ato, sangra'ay wawa nira fafahiyan. Dodo sani, Rarikay cidal. Ato fafahiyan kiraan. Ta, sakatolo i, Pahpah cidal. Sakatolo. Sakasepat i, fa'inayan to kiraan, ci Tahtah cidal. Alaen naira ko ngangan no ina ci cidal sanay. Sa, sasepat caira malekaka. O kahacecay no finacadan, caay pitolas a romadiw to radiw no itiyaay ho, caay pitolas a mikadkad to nano sowal no Kawas, mifana' to itiyaay ho, ato sakaci'epoc no aniniay, ato sakarariting to ikor. Mato'as to kiya na ci sasafaay a fa'inay, ci Tahtah no cidal hananay ri. Haan sa kina lotok i, ma'araw to mingko lotok i, bacasen tiraw i hiya i sa'etip. Taraan kako makat, hato nitahtah no cidal. Ta olih, hato no ina ato mama. Ta ma'epod. Ta tangasa itira i sawali no Tafalong a lotok iri, mitapal. Katatahal kina nar, ba'ecal san. Sa ina, 'epod sato cira. Cira ira na niyaro'an Tafalong saksakay hanay. Sani han sa kina lotok i, hilam ira ko masa'enaray sa kako. Nanang ano ko ira ko masa'enaray. Hato ni ira iri. Malinah kita a taraan. Hato, yan san ci Arik hananay iri. Naan kako mifolod tamowanan, tini kako ira na pala ita, han ira. Ya tefon no cidal hananay kiya, tefon no folad. Ira kiyami ko tefon no folad sanay. Ira ito itiya. Sa ira saka, itira kako han ira ta. Itira ci Arik, ta ci Pahaha ci Cihak i, itini i Tafalong, ta matira. Yo mato'as sato ira sowal no ina ato mama. Kiso a otah ira, tokakang so itini haw. Maherek ira taynian so i kaka, maherek ira taynian so ci Arikan. Han ira. Ala ngotep romi'ad so Padang han ni no mama ato ina, ta ngotep romi'ad, ngotep romi'ad, ngotep romi'ad san. Itira san i pakongko no mato'asay. Singangan, sifa'inay cira ngangan iri. Nimaan haca kiya safa nira iri. Nika, ya sasafa i fa'inay haw. Awaay ko fafahi, awaay ko ngangan iri. Na caka inian safa a kirakira na fa'inay na ira. Setin. Tokakang, tokakang kira mahan, makati ira saka. Sanay to kita iri, maanen ira ko pafa'inay no mato'asay pakongko, ta matiraay sa'inay. Ta han sato ta mato'as to iri. Iraan sa na wawa ni Arik iri. Pasayra i hiya, i Hompin. Sa, o Arikan, 'aloman ko Arik kiyami. Awaay itini ko Arikan, o Pahaha to Cihak ko itiniay. Mahanay ira sa, mahan kina a kongko no hiya no mato'asay. Maherek to kita mitengil to kimad no mato'asay to pakayniay i litapangan no Pangcah a sowal. So'elin to, ira to cisalongan to ko kafana' namo to nano itira i rengreng. Adihay to ko pasifana' nangra o mato'asay to sakafana' no mita to ikor. Nanay kita sahapinangen no mita ko awaay ko tilid no mita. Pakayni sa i kimad ato radiw ko sakafana' no mita to likisi to serangawan no mita.